thir tu te chi bai le ve ko le February somni le pakhat sang ni le somni panga jir tom ni khan Mizoram Pradesh Congress Committee chuan Congress Bhavan Aizola Friday political session han neya Senior Vice President Lalnun Moya chongo chuan thua sai ZPM chu ti lawanga kan ti ang anti tilawang anti ti thin anni van tlang hriat anita an mani tran tu tam tak an beng a thlep to a lem chan na in adai re lo thudik lo por poleng chu thiam taka soipo ni se adai re lo apuak ke thuai zel kan sorkar shon me khian adai re donin alang nem lo ram le mi pui ta na rong bol torin Congress bak be sei tor om don lo Congress a tha ani mi pui ten anti thei tora kan che zia po kan lan ti ranga ya ni lalnun moya chongo chuan atia MPCC Senior Vice President chuan ZPM hi chuan tongka bagin corruption do atum lo ti anthil ti in hatilanga an sarkar phata tanga an kaldan thlir chuan corruption ti konga du to ka an sapatal theinan kong an siala chu hunin ashil don ani an sarkar no loka lok awik ta dan an siam danglam gala Congress sarkar lai chuan sarkar thunwaya omlo lok awik ta chau corruption case chui thei ania Chief Minister po chui thei tur lok awik ta ekhi Congress sarkar lain kumsang ni le sompanga a pa sania Chief Minister pulal than hola hun lain lok awik ta chairperson ro tora mala kani Selection Committee member pakhatin dodan shan ania wangin athutlong na siam mai theilovin awma chu MNF sarkarin bojuin Mizoram lok awik ta chairperson tan sarkar masain achop chua chu kumsang ni le sompakwa khan ruat anita ni in thanton khan Congress te chuan manifesto a po lok awik ta kan thuam chakang te in kan da ZPM point lok awik ta kan thuam chakang ti ve si in ati thuan objong in ma alata joka lok awik ta ek sang ni le sompanga hnuaya chuan sarkar thunwaya ACB ten han mani tho in corruption case chui theina an nei lova lok awik ta in ti tora ati chawin han ti theni ACB a po somni panga lai lok awik ta a transfer tora thutlong na pending a sarkar galta in ada chu ton thlengin ti hlotlin lo pending in adaoma do se chu ZPM sarkar hian kar khat chung lekin lok awik ta a transfer thei ma se an sarkar atanga kum khat nuwa po an ti ro chuang lo lok awik ta chawin corruption case chui thei tora ti po an ron ti dalta ni tuna chuan Chief Minister le Home Minister ten direct an control na nuayami ACB le police te po lok awik ta hriat pui lovin corruption case chui thei torin anti dai ta ni kha prevention of corruption ka 17A phena mangin state sarkar phalna lama salo chuan sarkar na thok minister le CM te lok awik ta hian achui thei to lo ni CM le minister te chui ngai ni sela lok awik ta in achui ngot thei to lowa state sarkar phalna alang masak zel angai to lok awik ta hi state sarkar peng pakhat ang chawa an chota ni CBI ten he na general consent kan pe angte antia chuan laman siam le a he sarkar hian moi chawin corruption hadowa restricted tender nuai bote antia an sarkar chia an nuai bo lo nuai bo nekin sarkar ma sa hun lai aya luarin an che to jok ton ma a kan na hriat ngai lo work supervisor te antia work supervisor hi an tu sak zong te contract na pek na nia RDI in kan zo chianga work supervisor tur hian qualification ngai omlo experience ngai omlo sumle pai khol le adang dang nei angai lova work supervisor tora qualification ngai chun cho ZPM minister ten andu sang ni khani mai chu wangin corruption hi alwar zongin akal me kan hi kanrama chezonga akal lo nan lok awik ta ek amendment an siam te po su le torin kan nge na state sarkar phalna lama sakher lova CBI te po lok awik ta in hamhan thei torin consent apek theya titeu phalna peteu te ka hantia ma se chung te po cho min chang thei lo isoi ho wangu te po in hon an nei box si lo chu politics a in be na ni lovin kan ram mi pui te ma kwa thira ram le mi pui ten an torna a thlen lo nan kan ti zo ka ni
ram le mi pui te tana thanna duwa mason na du tu kan ni sia ram le nam poi khoina om tur ven nan chuan ke kan pen tur ania soi sela ram chantum kan ni lo ram le mi pui te thlawang hau tur chuan kan au chuak zelang nikum assembly session masabera thlai thar le na turin bible se za som kan da atia nikum khan bible se za som kan da an ti atang khan nuai ruk bor vel an manga kunna thok tu te thlai thar le nan cheng khat po an mang lo kumina hian anin tia manga an le thei chuan alo mamang an rom han na siam hi a phoi loi riawa phoi loi dewa siam hi an tu sakten hlok na an chan the tur po ani the ni uluk devin kan clear don ni kunna thok tu ten an thlai thar te hlok taka an sal theina tur chu kan thlop ani ma se mitlem te tena hlok na an chan theina chau tura rom han na ero kan do dal don atibok tun la ya thuleng wak lar tak leng pui airport Air Force kuta lan le AAI kuta lan tia hian ngai dan inang lo a in swal na sabiawa a eng zo kuta lan hinge Mizoram tan tha zo kang ti lai hi thil ngai tu chian tul tak po ani ome Air Force hi Ministry of Defence Government of India nuaya mi ania India ram ven him na lam na thok tu boruak lama mel mate beito jet fighter le helicopter gunship lama na thok sipai pol an nibera Airport Authority of India hi Ministry of Civil Aviation Government of India nuaya mi commercial flight lama thu nei na nei tu an nia kwal jin na sum don na cargo flight te hi an thu nuaya om ani thong AAI nuaya commercial flight te hi a flight schedule hi Directorate General Civil Aviation ro manna nga thlok kwal an nia AAI hian airport za somthum pasari en kollaya nia za pathum domestic airport ania somni pali international airport ani thong Air Force lam hi ram ven him na na thok an niagin a trol dana nga thlok kwal a thlok chuak an ni thonga air traffic controller ran nei an ni thong an ni hian civil aviation hnuaya DGCA flight schedule hi an mang ve lo ti hrewe taila India rama hian Air Force hian airbase somruk chuang lai ania lengpui airport hi Mizoram state ta ania AAIN kol ani lo wangin Air Force kuta Mizoram sorkarin alhan rualin IAF airbase pakhat an hingal ti na aniang airport ram tlak ram kan leitir ani chuan Mizoram sorkar nen kan in trom don ti na nia flight schedule engkim kha an kuta awmanga DGCA flight schedule ne na in siam rema commercial flight chu service ve chau tur ani ang airport runway IAF kuta ombok chuan Mizoram sorkar thu nei na chu a chau viau to nge yang Mizoram shoi tum hasa ten vision thui tang neya airport ti mason zela international airport hi ala la upgrade han be se na chu be se bo ani nge yang arei tul tulanga Air Force lam anin tilal tul tulanga nakin hun kal rei de huna chuan Mizoram chuan airport dang nei dan kan la dable ruai don ti hi kan mabak tur chu ani nge arinom